зы къалэм щопсэу. Аха, дэгъуэ, дэгъуэ, дэгъуэ. Дытщӏэупщӏэнкӏэ сыт хуэдэ уи ӏуэху хъарзынэ, тхьэмадэ? Ӏейкъым, хуэмурэ, хуэмурэ жыдоӏэ, хуэмурэ. Уи машалла фӏыуэ слъэгъуам. Ныбжьым елъыта хъуну. Тӏэ, ари апхуэдизри мэхъу. Да. Вот. Уи узыншагъэр сыт хуэдэ? А? Узыншагъэр сыт хуэдэ? Уэ узыншагъэр лъагъуэр тӏэкӏу хъуркъым амыхъуамэ, мыдрейхэмкӏэ ӏейм. Къыдатӏам дошх, кърагъахъуэӏамэ дофэ. Уи зыгуэр къратын мыжекӏыным фӏэкӏа. Узэрыкӏуэжрэ дауэ щыт? Уэ къызжеӏэт уэ унэцӏэр. Молэӏэ уэ. Нтӏэ, Молэс, Нтӏэ, Молэс, умолэщ, нтӏэ. ауэ иджы сэ сыщӏэупщӏэну сыхуейт. Ниязи къызэрыбгухьэр дауэ уэ? Си компьютерыр къэсхьынси, псори къебжэкӏынс ныджы. Сэ сытхауэ псэжыр сиси. Уиӏэ, Нтӏэ. Ну, Ниязи зыкъоми итхат, абы и адэри, и адэшхуэми Нтӏэ. и цӏэри ахэр схуитхат. Мо тхылъыр щыстхым щыгъуэ хэзгъэхьэнути, тхухэгъэхьакъым, аткӏэ ищӏэтэкъым, аткӏэ, аткӏэ щыӏэр ищӏэтэкъым. Хэбгъэхьэн щхьэкӏэ зыгуэрым и къуэӏэр, зыгуэрым Нтӏэ. къилъхуаӏэ, мис ар, ар уимыӏэу хъуркъым, арати, Молэхэр зэкъуэшиблым дыкъытехъукӏа, зэкъуэшибл дыхъуу щытащ. Ауэ мы дыдейм исыр, мы къуажэм дэсыр зэкъуэшитхум я бынщ. Мы ди къуажэм, Хьэтӏохъущыкъуейм, цӏыхуищэрэ унагъуищэрэ зыхыблрэ дэсщ, унагъуищрэ зыхыблрэ. Щэ, сто, сто, тӏощӏитху. Молэ, молэу ара? Молэу, молэу. Ули, машаллах. Абы къинэмыщӏауэ, мо Жэмтхьэлэм дэсщ Нтӏэ. къыгурыӏуа унагъуэ плӏыщӏ тӏощӏитӏ хуэдиз. Ахэри ди къуэш, ди нэхъыжьхэм жаӏэу щыта, ди унэкъуэщ жаӏэу. Ахэри тхухэгъэхьакъым мо си тхылъым, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, абыхэми къызжаӏэфакъым кӏуэурэ кӏуэурэ зыбгъэдыхьу, ар зи къуэшыр, ар зи адэр, ар зи къуэр, ар къысхухыхьакъым. А гъуэгур ямыгъуэтыфым щхьэкӏэ хъуакъым. Мы си жагъуэ хъууэ ди нэхъыжьхэм жаӏэт, дызэкӏэлъокӏуэ, дызэкӏэлъыкӏуэу щытащ, ди къуэшщ, ди унэкъуэщ, ди унэкъуэщ жаӏэу. Арщхьэкӏэ хэбгъэхьэн щхьэкӏэ хабзэ гуэр щыӏэщ, ар зыгуэрым къилъхуа, Нтӏэ. зыгуэрым и къуэӏэ, Зыгуэр и къапщ- къуэш, зыгуэр къапщын хуейщ, нтӏэ. Мис ахэр, мис ахэр диӏэ мыгъуэтэкъым апхуэдэу хъуа. Ауэ Ниязи и адэри, и адэшхуэми, итӏанэ абы адэ къуэшым и къуэ текстилым хэтыр хэт абы нэхъыжьыр? Ниязи адэ къуэшым и къуэ зэкъуэшищ мэхъу ар. Зэ ныджы, билгисайрыр къэсхьынс, зэкӏэ псори седжэнс. Ахэм и адэр, арат, морат псори зэщӏынс. Абы и къуэш нэхъыщӏэр мыбы щыӏэщ, текстиль ищӏу. Нтӏэ, Чычэ, Алашкин. Чычэ, Чычэ. Нтӏэ. Ар Молэ, Нтӏэ, Молэ. Молэхэр ди малъхъэщ икӏи Молэхэр ди малъхъэщ. Ар Ауэ ар а Молэ композитор Володя лӏар ар тхьэмыщкӏэ, абы и щыкъу адэр. Ари хэткъым ди Молэм. Ар мы Шалушкэ къыщалъхуар. Ар мы Молэнкӏи мэхъу. Молэщ, ауэ ди унэкъуэщынкӏи мэхъу. Ауэ Нтӏэ. мы Къэбэрдейми дэни Молэ щыӏэкъым ди унэкъуэщу. Ауэ ар, ари Володяри схухэгъэхьакъым, ари хъуркъым, так что зэунэкъуэщ Нтӏэ. жыпӏэу жыпӏэ хъунущ. А Щхьэлыкъуэ лъэныкъуэм дэса щыпсэу щыпсэуа Молэхэри зы хьэмэ нэгъуэщӏ зы Иджы Чычэ къызжиӏэра? Сокӏуэ сэ абы дей лэжьапӏэм зэзэмызэ езыри къакӏуэу дызэхуозэ, Нтӏэ. ӏуэху гуэр яӏэми сытми. Къайсэри къалэм къуажэм дызэхуэзати, мазитӏ зы Арати, абы къызжеӏэ, мыст Молэ лъэпкъым я ӏэлъын мыст телъу, молэ дамыгъэр телъу щыжиӏэм щыгъуэ. Си жагъуэ хъуащ ар, ауэ молэ дамыгъэ абы къызжиӏамрэ дыдеймрэ зэтехуэркъым. Ныджы тхьэмадэ. Фэ фи дамыгъэр сыт хуэдэу къэплъытэрэ? Сыгъэлъагъут ди зэман. Дамгъэ ӏуэхур зэ зы сурэт. Ули сурэт къом щыӏэси. Ӏэджэ сымылъэгъуауэ хъарзынэхэр къыжекӏынс я хъыбар. Мыст и телефон сиӏэ нэхъыщӏэм, Сюзанэ и телефон сиӏэщ сэ. Адрей Адрей Анталия уни щиӏэуэ. Куэд лъандэрэ сэ сымылъэгъуа тхьэмадэ. Ниязий дыкӏуэнщ, дыкӏуэнщ жиӏэурэ дымыкӏуэу мыгъуэру дунейм ехыжащ. Ахърэт дахэ ирехъу. Мы къуажэм и кхъэм щӏэлъыр Ниязие. Амэ? Налшык щӏэтлъхьэжа. Налшык дэсащ ар. Нтӏэ. Мыбы къэкӏуэжа нэужькӏэ сэ тӏэу фыз къезгъэша. Зэ къишар мыхьэнэншэ гуэрти, иужьым ишар цӏыху хъарзынэт, дохутыру, и дзэ ӏулъхьэу, ахуэдэ цӏыху хъарзынэ бгъэдэсар. Ауэ щӏалэ мыгъуэу дунейм ехыжа. Ниязий 48-й год къыщалъхуар, 48-й, плӏыщӏрэ еянэ гъэм къалъхуауэра. Сэ нэхърэ илъэс пщыкӏузкӏэ нэхъыщӏэт. Иджы тхьэмадэ. Мыр зы лъэныкъуэр мыпхуэдэ ещӏ, ауэ ди унагъуэм нэхъ мысыр мыпхуэдэ хъурей мыхъуу, мыбдей захуэу, мыбдей захуэу апхуэдэс. Иорданым и щыпсэухэми зещхьэкъабзэс, тхьэмадэ. Дыдейм мыдей кӏэрытыр плъэгъуаӏэ. Бжэм акӏэ къыкӏэрытыр. Сеплъынс. Хъурей? Нтӏэ, мы ар зэтохуэ, тхьэмадэ. Нтӏэ, мис мыхэр зэтохуэ, ауэ мыр щӏэмыхъурей. Ар мыст иджы. Дамгъэухэр. Яхъуэжынкӏи мэхъу ар. Псалъэм папщӏэ, мыбдей зы зэкъуэшитӏ, зэкъуэшищ. Дыдейкӏэ былым мыбыкӏэ шыхэм трат дамгъэ ящӏри, дыдейкӏэ былым, жэм, сытми ахами нэхъыбэкӏэ мэлхэм апхуэдэ дамгъэ мысхъути. Унэкъуэщхэр зыпэгъунэгъуа, зыпэгъунэгъу зэпыту щысхьэси, зыр тӏэкӏу мыпхуэдэ ищӏа, зыр тӏэкӏу мыст я хъушэхэр хомызэрыхьын щхьэкӏэ, апхуэдэ тӏэкӏу зэманым и кӏуэцӏым зихъуэкӏауэнкӏэ хъунщ ар. Зы лъэпкъым дамыгъитӏ-щы яӏэнкӏэ мэхъу. Нтӏэ мыст. Дыдейм щэ дыдейм. Мис мыр мыхуэдэу щытыр Хъусиным ейщ, нэхъыжь дыдэм. Мыдрей Хъусин и къуэ Хьэсанэ дэ сыкъызытехъукӏам ейр мыхуэдэу щытщ, мыхуэдэу щытщ. Хъурей щхьэкӏэ зэхуэдэкъым. Ари зэхуэдэкъым. Так что ари мыст пщӏы хъунукъым. Шэрджэс лъэныкъуэрат си гугъэмкӏэ. Гум хуэдэ, мо гум хуэдэ зыгуэр мо кӏыхьу ящӏа, и лъабжьэм мыпхуэдэ аргуэру мо хъурей цӏыкӏуу зыгуэр иту апхуэдэ, ари молэу жиӏэу апхуэдэ ищӏырыс. Ну, Ар къуажэ нэмыщӏ къуажэ лъэныкъуэм, лъэхъэнэм упсэум ар тӏэкӏу зэрихъуэкӏынкӏэ хъунщ зихъуэж ар, зихъуэжынущ ар. ӏуэху ар бэлыхьдащэкъым, ауэ езы Ниязий къыщыкӏуэжам япэ дыдэ. Япэ дыдэ мыбы къыщыкӏуэжам ар Ниязий тхьэмыщкӏэ. Порт аэропортым сыкӏуэт, постоянно молэ гуэр къэзгъуэтынуэ. Къекӏуалӏэхэм аэропортым, портым. Арати, илъэс ӏэджэ щӏауэ яужь итти. Тхьэмадэ, уи псалъэ сыпы. Мыбдежым шэнт хуэдэ зыгуэр къыщымэ къэсӏэнщ. Хуейм, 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 хуейм. Ауэ ущӏыхьэн унэ. Папщӏэ, мис сэ дэнэ? Мыр сэ. Си адэр Бедри. Абы и адэр Эмин. Абы и адэр Месут. Абы и адэр Умар. Жыпӏа? Умар. Умар? Да, Умар. Умар. Тыркубзэ Умар нытӏэ, адыгэбзэ зэрыжытӏэмэ Умар. Абы и адэри Хьэжмудар жиӏэу. Мыр Хьэжмудар. Хьэжмудар. Нытӏэ хэкум псэуаращ ар. Мудар. Документкӏэ тетым Хьэжмудар. Ди адэкъуэшхэм жаӏэу псалъэкӏэ къакӏуа цӏэращ мыр. Ди документхэм дылъагъуфыр мыр Мударыр. Урысейм мы щӏыналъэм псэуам щхьэкӏэ ди мысхьэм щахьаӏым. Иджы Умарыр зы и къуэр Месут. Иужькӏэ адрей и къуэр Меджид, Али, Ахмет. Зэкъуэшитӏ сабий, плӏы сабий ит щӏалэуэ. Абы иужькӏэ мыс сымэ сеплъынщи, Ниязи сымэ. Хэ, къысхуэуа пхэнж, пхэнж. Хьэжмударым сабий тӏу ит, сабий тӏу. Щӏалэу, хьэмэрэ? Тӏэ, зыр Хьэжбэчыр. Хьэжбэчыр. Хьэжбэчырыр Ниязи Тӏэ, адэшхуэра? Зыр Хьэжбэчыр, зыр Умар. Ага. Умарым жезӏам хуэдэ сабий плӏы ит. Зыр Месут, Межид, Али, Ахмет. Адрей лъэныкъуэм деплъмэ, тхьэмадэ. Хьэжбэчырым Ибрахим зы, Хьэжмустафэ тӏу. Тӏууэ и къуэ ит. Къуэ, ха. Къуэ. Ниязи сымэ нэхъ, хэ, мис Ниязи. Иджы ар Ниязи къэубыдыт мыдейм. Къэзубыдыт. Нтӏэ, абыкӏэ сокӏуэ. Ибрахим и къуэ зы, тӏу, щы, плӏы. Ибрахимым сабий плӏы ит, плӏы. Тӏур хъыджэбзу, щыр щӏалэу. Ага. Ибрахим и къуэр Хьэжбэчыр, Хьэжбэчыр и къуэ Ниязи. Хьэжбэчыр и къуэ Ниязи, Ниязи и къуэш. И къуэшыр Нерман, Нимет, Джэвзе, Нермие. Мы етӏу, мыбы мыхьэн нэхъыжьу ари лӏа мыгъуэ зи Тӏэ, цӏыкӏу. иужькӏэ мис Ремзи Хидает жиӏэу. Итӏанэ мыстым Чычэ и мыстыр дэнэ зи къуэпсыр? Чычэи уэзгъэлъэгъунщ, мис мы лъэныкъуэращ, Аднан, Нермин, Нешэ. Мы лъэныкъуэр дэ ди нэхърэ нэхъыщӏэхэращ, сабийхэращ мы лъабжьэмкӏэ итар. Чычэр Эмин, уэ. Чычэр зэкъуэшищ хъурӏэ? Айнатэ. Хьэж Умарым и къуэ. Мар, хэ. Хьэж Умарым и къуэ Ахмет. Митӏур, мищыр мыбы и къуэ. Нтӏэ, Ахметым и къуэ Шемседин. Ага. Шемседин сэ слъэгъуащ. Ага. Абы и къуэ Алааттин, чэс мыр. Тыркубзэкӏэ Алааттин зи цӏэ пэжыр. Ага. Нуреттин, Хайреттин, я шыпхъури Михриджан, Бахаттин, Таджеттин. Тӏу, зы, тӏу, щы, плӏы, тху щӏалэ зы хъыджэбз яс. Ага. Мыбы и лъабжьэхэр, къудамэхэр къэкӏуэнущ, сабийхэр сымыщӏэм щхьэкӏэ иджыри сабийхэр сыт Ну, сабийхэр ӏуэху. Тӏэ, сабийхэр сытхефаӏым, ауэ Ниязи мыстри хэ. Иджы мыхэр Шемседин, Чычэм и адэр Шемседин, абы и адэр Ахмет, Чычэм и едэшхуэр Ахмет. И едэшхуэр. Тӏэ, Ахмет и едэшхуэм и адэри Умар. Псалъэм папщӏэ ди унагъуэри Умар лъэныкъуэмкӏэ къокӏуэ. Умар. Хьэж Умарыр, Умарыр Мударым и къуэрат. Хьэж Мударым къуитӏ ит тхьэмадэ. Зыр Умар, зыр Хьэжбэчыр. Ага. Нтӏэ иджы мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэщ сэ. Мыбы икӏар хэт? Мыбы икӏари? Дэ хэт? Ар ахэр къызытехъукӏауэ абы къыщалъхуар. Умарыр Турция мыс къыщалъхуа и мыстыр Турция ет, ауэ и анэ и адэм Кавказия жиӏэу тет, Кавказия жиӏэу. Подожди, подожди. Умарыр? Документхэр. Турцием къыщалъхуа? Тӏэ, ауэ цӏыкӏуу къэкӏуащ мо и ныбжьым и ныбжьыр жезынс мыскӏэ. Ауэ мыр ипэрей Тыркум и календарыр, иджырей календар мыхъуу, Нэгъуэщӏ. Хиджри такъвим жаӏэр хуэдэ, а пейгъамбарым и такъвимым хуэдэ. Зэ, мыбдей мыс се абдей ари документым бабасын. Сэ си адэм, сэ си едэшхуэм, абы и адэр Молей Месут, дэнэ Месут? Мис мырас. Дэнэ мис мырас. Месут къыщалъхуа илъэсыр и адэр Пакъуэ, и анэр Пакъуэ си цӏэр, и анэ. Месутым и анэм и цӏэр Пакъуэ, и адэм и цӏэр Умар, Умерс. Месут къыщалъхуа илъэсри минрэ щийрэ блыщӏрэ плӏырэ. Минрэ щийрэ, подожди. Блыщ, ха, минрэ щийрэ блыщӏрэ плӏырэ. Плӏырэ. Так, минрэ щийрэ. Так. Нтӏэ, ар абы, абы и адэр Абы и адэр икӏат абы. Умар. Икӏа, Нтӏэ. икӏа. Нтӏэ, Хекуращ. Икӏарэ? Нтӏэ. Сабийр къэхъуар Месут Тыркум къыщалъхуащ, абы и адэ Умар Хекуращ, абы и анэри Пакъуэ. Нтӏэ, абы сеплъат. Хьэуэ, иджы Зы Умар тӏэкӏу зытохуэ, ауэ. Дауэми, ныги? Мис мыдэ къедаӏуэ, ди молэр къызытехъукӏа. Мис мы сэбаныр минрэ щиблрэ. Сыгурэ тхьэмадэ. Здесь примерно минрэ щиблрэ щэщӏ плӏыщӏ гъэхэм, минрэ щиблрэ щэщӏ плӏыщӏ гъэхэм Кубаным къикӏа мы сэбаныр и закъуэу. Тхьэмадэ, абы теухуауэ зыгуэр сыноупщӏын сыхуейщ. Мы Иордан лъэныкъуэми мыс жаӏэ, Иорданым щыпсэу молэхэм. Конграт жаӏэт жи, сэбэн мыхъуу, къыздикӏа лъэхъэнэр а лъэхъэнэращ жаӏэ, ауэ конграт жаӏэ. Конграт сыт къикӏыр абы? Конгратыр уэлэхьи мыс мо щӏэныгъэ иу, нэхъ щӏэныгъэ къару иу Мы щӏалэр, амтӏэ гурыӏуэгъуэ зэрауэ, мы щӏалэр щӏалэуэ, щӏалэуэ Хьэтӏохъущокъуэ жари ди къуажэм и пщым дей къокӏуалӏэ. Минрэ щиблрэ плӏыщӏ, щэщӏ плӏыщӏ гъэхэм примерно вот в это. Нтӏэ. Къокӏуалӏэри, ухэт, усыт, сыт жери, сыщӏалэ зыри схуэдэ ӏэщӏагъэ сохъустэщ жиӏа седжэура, Къурӏэн мыстым седжэу. Сохъустэщ жиӏэм щыгъуэ, нтӏэ абы щыгъуэ умолэщ. Къуажэгъуу сыкъащтэ, хъуну щытмэ, фи къуажэм сыпсэуну сыхуей. Щхьэ жыпӏэу щытар къыщӏэкӏуар я так понимаю. А зэманым Къэбэрдейм нэхъ пщы нэхъ лъэщыӏуэу щытар Хьэтӏохъущокъуэрат а зэманми, абдей къекӏуэлӏа занщӏэу. Къекӏуалӏэри, нтӏэ абы щыгъуэ ущысохъустэкӏэ умолэщ, жери, молэ унэцӏэр мис абдей къыщытщтащ дэ. Вот мис мы гъэм къыщытщта. Абы зы къуэ закъуэ къалъхуауэра Хьэсанэ жо. Адрей а Хьэсанэм къуибл иӏа, нетӏи жысӏащ, арауэ дэ тщӏэр мис мы тхура, зы, тӏу, щы, плӏы, тху, мы тхура тщӏэр. Фыфейр мис а Умарырауэ щытмэ, иджа примерно примерно и год рождения сытыну, примерно Ар къыщалъхуар. Ну, къыщалъхуар, ну, илъэс зыбгъупщӏкӏэ. Илъэскӏэ, ныги тхьэмадэ. Зэ. Хъыджэбзращ, къудейращ. Илъэсипщӏкӏэ нэхъыжь жытӏэмэ, минрэ щийрэ тӏощӏрэ бгъурэ жытӏэнщ. Апхуэдэ илъэс аращ. Ну, абы и щхьэгъусэ Умарыр илъэсипщӏкӏэ нэхъыжьу жыдоӏэ, жыпӏэураӏэ. Ар Примерно. Тӏэ, содз, сщӏэуэрам, итхэм ар. Минрэ щийрэ. Пагуэм и мыстыр ит, Пагуэм, ауэ мыстыр иткъым. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ тху примерно арагъэнущ. Тӏэ, апхуэдэ зыгуэрхэрщ. Иджы мыдэ къэдаӏуэ. Мы ди ди архивым щӏэлъхэрщ ар. Минрэ восемьсот, 1856, 56-м ятха къуажэ къэсыхукӏэ мы къэралым управлять ищӏыфын щхьэкӏэ мыбы Кавказым царым къигъэкӏуауэ хэтым къуажэхэр лъэпкъ цӏыкӏуурэ зы лъэпкъыр мыдей щысу, зы лъэпкъыр мыдей щысу, къуажэ цӏыкӏу яцӏу апхуэдэу щытти, мис мыбы, мис мы гъэм, мы гъэм абы и пэм, ауэ щатхар еуэрыбми Унафэ пщӏын, уи унафэр кӏуэцӏрыкӏын щхьэкӏэ цӏыхур къуажэ цӏыкӏухэм къыумыкӏухьуэ, къуажэшхуэм дэтмэ, дэсхэм старостэ жаӏэрти, хахырти, мис абы и унафэкӏэ къуажэр псэуну тынш хъунущ, жери, а лъэпкъ цӏыкӏуу зыхуехьэсри жэмыхьэт, жэмыхьэтурэ къуажэхэр мэтӏыс. Мы къуажэр жэмыхьэтищ мэхъу, ди къуажэри жэмыхьэтищ, Нартан жэмыхьэтибл мэхъу. Къуажэ лъэпкъ цӏыкӏурэ щысахэр а царым зыхуихусщ аби, къуажэшхуэ ищӏри, легче управлять пщӏын щхьэкӏэ тыншт, тыншти, Мис иджы абы щыгъуэ ятха. Ахуэдурэ зыхуахуса нэужькӏэ Ермолов жари ща, хьэбыршыбыр гуэр щыӏащ ар. Аращ ар 1800, 1822 годым щӏидзэщ абы, а 22, нтӏэ 22 годым щӏидзэри мыбы нэсыхукӏэ зыхуихусащ а къуажэ цӏыкӏухэр. Мис ар зыхуихуса нэужькӏэ уже ятха спискэм итщ мы мыбы итхэр псорикӏ. 1822'de başlamış Yermelov şey yapmaya 1856'ya kadar tüm köyleri toplamış yani. O hani köylerin birleşme şeyi. Nige Щхьэлыкъуэ къуажэм и тхыдэр мы документари хуэдэ зыгуэр мыст джэгуат, иджы тхылъхэми седжат. Псалъэм папщӏэ, а къуажэм къуажихэр зы ящӏри трагъэуваси зыри Молэхьэблэ жиӏэу жаӏэ. Дэ ди къуажэм. Кенжэ лъэныкъуэра пӏэрэ жызоӏэ, ар Молэхьэблэ жаӏэ. Хьэуэ, мы дыкъыздикӏам. Дэ дыкъыздикӏар, это ясно, дыкъыздикӏар Кубань лъэныкъуэращ, ауэ. Хьэуэ, Кубаныр нэхъ нэхъ ипэрат. Адэ щыӏэхэр. Кубаныр зытохуэ, Иорданми дыдейми апхуэдэ уэ зэрыжыпӏами зытохуэ, мыстыр. Мыст я щӏэныгъэкӏэ къару яӏэу, апхуэдэ мыстхэм щхьэкӏэ мыр ептащ жыпӏэу. Ар мыстри зытохуэ, гъуэгури зытохуэ. Ди къуажэр, ди къуажэ ису здэщысыр-щэ? Сыт иджыпсту здэщысыр? Мис мыдей щыса мы Шэджэмрэ Лашынкъей жари. Мис абы и зэхуакум деж щысуэ минрэ щитху гъэм абдей щыса 1160 гъэм абдей щысуэ. 1500'lerde. Зыкъаӏэтыр абыми, абдей щӏыр мащӏэт, псыри мащӏэти, зыкъаӏэтри а ису здэщысым макӏуэ. А ису здэщысым щыгу здэкӏуам Къуэнхьэблэ жари Къуэнхэ ист абдей. Къуэнхэ исти, ди къуажэр абы щыкӏуэм мо Къуэнхэм зыкъаӏэтри мокӏэ Зольский районым макӏуэри Къуэнхьэблэ, Къэзанхьэблэ жари къуажэ ящӏыжа абдей. Дэ абдей дыщыкӏуар примерно 1550, 520, 30 а гъэхэм дэ дыӏэпхъуауэра. Абы щыгъуи Хьэтӏохъущокъуэра пщыуэ щытар. Къэбэрдейм пщыуэ щыта Хьэтӏохъущокъуэм Къэбэрдейм илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ пщыгъэр яӏыгъа. Мис а Мыстым къикӏауэ Кърым хъаным къикӏыу Къэнжал зауэр зезыхуари зыщӏари а Хьэтӏохъущокъуэ Хьэтӏохъущокъуэра абы текӏуар, абы я дзэшхуэр. Абы я дзэр 1000 щӏигъу хъурти, дыдейхэр мащӏэти, жэщтеуэ ящӏурэ жэщтеуэурэ яукӏри яутӏыпщыжауэ щыта, абы иужькӏэ уже къакӏуэтэкъым. Кърым хъаным Тыркум и вассалт ар, Тыркум и лъабжьэм щӏэтти, Кърым хъаным дыдей къакӏуэурэ дань етын хуейт. Тын етын хуейт, хъыджэбз цӏыкӏу, щӏалэ цӏыкӏу, ӏэщ, ӏэщ, жэм, мэл, шы, мис апхуэдиз ятын хуейуэ, ятурэ ятурэ итӏанэ дыдейхэм зыкъащӏэжри, мис сыт уныщӏеттыр жари езауэу щӏадзэщ абыми, мис абдеж щиухащ 1100 гъэм. 1100 гъэм. Ар щыӏэ. 1100 гъэм мис а зауэшхуэр екӏуэкӏа. 1708. Мис абдеж щиухащ Кърымым я къытеуэныгъэр. Они къагурыӏуащ абыхэм. Къэбэрдейм зыри къытетхыфынукъым дяпэкӏэ жари, вот на этом закончилось это. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри бжесӏэн. Я анэхэр дгъэгъащ кӏэщӏ жытӏэнумэ. Я мыстыр яутӏыпщыжа, я нэхъыщхьэр яутӏыпщыжа хъыбар егъащӏэуэ, адрейхэр зэтраукӏа зы къэмынэу. Иджы абы теухуауэ Налшык вокзалым дежа ягъэувын хуейуэ памятник Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущыкъуэ шым тесуэ памятникыр 2008 годым ящӏауэ, трехсотлетием ящӏар. Мыстым щыӏэщ, музейм щыӏэщ нтӏэ. Ирагъэувыркъым, балъкъэрхэм ирагъэувыркъым. Балъкъэрхэм зыкъаӏэтри ядэркъым. Къущхьэхэм. Ямыдэми тхыдэми. Щӏамыдэр памятникыр, а памятникыр, потому что ахэри хэтащ абы. Ахэри хэтащ. Абы нэгъуей яхэтт къыбру, абы къакӏуэхэм. Къущхьи хэтт, я гъунэгъухэр къагъэсэбэпу, даже Адыгейм щыщхэри къагъэсэбэпурэ хъанхэм дэ Къэбэрдейм къыттрагъауэу щыта. Мис ар пцӏыщ, ар мысткъым жари, ну, это мыр законщ, узаконенэщ, мыбы хабзэншэкъым мыр. Хабзэм ипкъ иткӏэ зекӏуэкӏа ӏуэху. Тхыдэм тхыдэм итыр сытми аращ. Çekiyorum ben de. Şey fotoğrafı. Çekiyor. Ара, ну, ар къомыр тхьэ къезгъэкӏуэкӏа. Сытми, а цӏэхэм теухуауэ жытӏэм де дыкъэнати тхьэмадэ. Зэрыжысӏам хуэдэу тхьэмадэ. Илъэсхэм мысту соплъри. И все-таки Умарым и год рождения сщӏам арат сэ. Месут, Месут си адэшхуэм си адэшхуэм и адэ Месут. Месут. Тӏэ, мыр Тыркум и дуней зауэ, Тыркум дуней зауэр псоми хэта. Зауэм хэкӏуэдащ мыр. Си адэшхуэр и адэр зикӏ илъэгъуауэ, сабий цӏынэу зауэм хэкӏуэдри, си адэшхуэр Хьэгъундыкъуей къуажэ, Тыркум Хьэгъундыкъуей къуажэ, Къэбахътэпэ къуажэ дэс. Хьэгъундыкъуей это Малкэ. Къуэдзокъуэхэ яплъащ, япӏащ. Хэт япӏа? Къуэдзокъуэхэ. Къуэдзокъуэхэ. Нтӏэ. Абы щхьэкӏэ си адэшхуэр а Хьэгъундыкъуей къуажэ щыщхэр, Къуэдзокъуэхэр я гъащӏэкӏэ фыхуэсакъыну жиӏэу мыст къритащ. Мыхэр мыхъуар мыхъуатэмэ, ди лъэпкъыр хъунтэм, дыхэкӏуэдыжынути, абы щхьэкӏэ сыт щыгъуи хэт ирэ фӏыуэ фыкъалъагъу жиӏэу мыст къригъэнащ. Сытми, си адэшхуэм и адэр и цӏэр Месут. Месут къыщылъхуа илъэсыр 1173. Значит, абы къыщалъхуащ ар. Тыркум, нтӏэ. Ӏэрытхыр Къызэптымэ, тхьэмадэ. Месут. Месут, нтӏэ. Месут. Минрэ щийрэ. Месут. Нтӏэ, Месут. Мэ. Мыхэр мыст. Сут. Т хьэмэ д. Уэлей. Т хьэмэ д. Иджы тыркӏэ. Месут. Тыркӏэ ятхауэ дыс. Д. Тӏэ, Османлы. Месут родился минрэ щийрэ. Щийрэ блыщӏрэ 73-рэ, плӏы. Ар жызоӏэ, тхьэмадэ. Иджы мыр къыщалъхуа илъэсыр мырамэ, Молэ Умари ядэ. Куэд фыхъу. Сыт хуэдэ, нанэ? Унэгуащэра. Нанэ жезмэ, ди нысэ жезын абы щыгъуэ. Сэ Турцием сыкъикӏащ. Ебгъуанэрей мазэм аргуэру Мыс сымэ, Молэ Арсен сымэ зэгъусэу дынэблэгъат. Сэ абы сыкъыщалъхуауэ, абы дыщыпсэуауэ, Молэхьэ сасышщ. Хъарзынэщ, хъарзынэ. Блэкӏа илъэсым зэ дыкъэкӏуат, ауэ етӏуанэрей хъуатэми. Я Аллах, зыгуэркӏэ сымаджэ, зыгуэр мыхъу, иджыри дысхуэзэн, иджыри мыбыхэм и гугъу тщӏын щытӏэти, абы щхьэкӏэ дыкъэкӏуауэ аращ. Хъарзынэщ, хъарзынэ. Фэ фи ӏуэху яужь фит мыдэ зыгуэр къыхуэкӏуат, хьэщӏэ гуэр, и ныбжьэгъу гуэр къэкӏуа, же яужь итура, же фи ӏуэху зехуэ. Арытри дэнэ. Ныги Месут къыщылъхуа илъэсыр мырамэ, Умар псалъэм папщӏэ мо щӏэх щӏалэгъуалэм тӏощӏым итым сабий иӏат жытӏэнс. Тӏощӏым къишауэ, илъэс тӏощӏым. Абы щыгъуэ пасэт кърешар. Ныги хуэдэу гувауэ къанэхэт ар. Къыщишар илъэс тӏощӏым иту жыпӏэра? Ха, мысту жызоӏэ, сэр-сэрурэ. Умари 1800 мыпхуэдэ илъэсхэра хуэдэ хъунс жызоӏэ. Умарыр хэкумкӏэ никӏаращ. Мыбы никӏа? Да. Умар, хьэмэрэ Умару пӏэрэ? Умар. Уэлей тыркубзэ Ömer ятхащ. Умар. Умар дэ. Иджы мо мыстым жэбуа? Ömer Умар жытӏэу хьэрыпыбзэм тӏэкӏу тохуэри, ауэ нэгъуэщӏ зыгуэр хъункӏэ хъунщ сэ мыс. Подожди. Мыр къыщалъхуара хьэмэ ныщикӏара? Ауэ къыщалъхуа илъэсращ. Тху илъэскӏэ нэхъ мащӏэ хъункӏэ хъунщ, куэдкӏэ хъунщ ар. Иджы Умар хэтщ мо сисем. Мис, мыращ. Дэнэ, мис. Вот мис мы Умар. Ну ар аракъым. А Умарым и бынхэр псори мыбы дэсщ. Мыр аракъым. Да. Нэгъуэщӏ Умар унагъуэ си черновикым итщ ар, архивым итщ. Архивым къыбгурыӏуа? Да. Умар и быникӏ езыи итуэ. Уэри архивым дымыкӏуэу мыхъуну. Архивым? Налшык архивым. Уэлияр. Сэ сыкӏуэн, сэ документкӏэ сыкӏуэнкӏи уэ зэман уиӏэ. Уэли сэ махуитӏ нэужьым сежьэжынущ. Махуитӏ па? Да. Архивым ухэзгъэплъэнут архивым а. Тхьэмахуищ иужьым унагъуэкӏэ аргуэру дынэкӏуэнущ Тхьэм жиӏэм, тхьэмахуэ. Тхьэмахуищ дэкӏым па? Нэ, тхьэмахуищрэ ныкъуэрэ жытӏэми хъунщ. Уо, къакӏуи, документ сэ си паспорткӏэ дыщӏохьэри, абы итщ а Умарыр. А Умарыр етхулӏэнкӏэ хъунущ мыбы. Вот в чем дело. Архивыр датхэнэрэ архив дэнэ? Датхэнэрэ архивыр ар? А Налшык архив. Центркӏэ даурэ, и цӏэр даурэ? Зыгуэркӏэ ныбжьэгъу зыгуэрхэр дгъуэтурэ апхуэдэ естынкӏэ хъунщ, дэптынкӏэ хъунщ, абы щхьэкӏэ жызоӏэ. Абы цӏыху псори Центральный ядэн. архив, ауэ абы плъагъурэ? 1856 годым составить ящӏа спискэр къуат, аркӏэ уагъэӏэбэркъым. Нтӏэ, нтӏэ. Уагъэӏэбэркъым. Сэ сэлам алейкум сеплъын сыхуейщ жызэм, апхуэдэхэр ядэн. Документ уиӏэн хуейщ, хуитыныгъэ уиӏэн хуейщ. Хьэуэ, мыбы бэлыхьлажьэм ухуейкъым. Мы сэ жыхуэсӏэр, сэ жыхуэсӏэр а архивым Уэрэ сэрэ дыщӏыхьэн зэман уиӏэу зы махуэ гуэр къакӏуи, дыщӏохьэри, а Умарыр си черновикым зыщӏыпӏэ дей илъщ ар, ауэ а Умарыр зэ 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 одну минуточку. Kamerayı mı göstereyim? Абы Мудари итщ, Мудар. Ули Мудари ди мис. Вот плъагъурэ иджы ар? Вот ар сыхуэзэнкӏэ хъунущ. Так, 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 так. Нэгъуджэ. Нэсчинц. Так. Нигиб датхэнэрэ сайтра ули си гум къэна мыр сегясы тхьэмадэ. А? Мыр тхылъым щыщ къызэптат сегясы. Мыбы уеджам би Абдеж зыгуэр зытохуэт. Ярэби, мыхэр пӏорэ хуэдэ Сэ жызори сотхри Ниязи къызжиӏат мыхуэдуи мыхэр, ауэ мыр мырамэ мыдрей дауэ хъуну жысӏэурэ сэри стхыну сыхуейт, ауэ сыхуиттэкъым доказательствэ сиӏэтэкъыми стхакъым. Ну, ар си черновикым итщ. Иджы а къомыр жысӏэр архивым дымыкӏуэу хъунукъым. Архивым докӏуэри, мис абдей псори зэхыдогъэкӏ. Ниги архивыр Налшык къалэм дэтхэнэрэ уэрамрэ? Налшык Пачева уэрамра зэрызэтетыр. Пачева. Пачева, нтӏэ. Пачевын хуейщ, Пачева, Пачева. Или Горького. Е Горького, е Пачева, не помню. ӏуэхукъым, сэ сощӏэ езы архивыр сэ сщыӏа мызэ-мытӏэу. Иджы укъыщыкӏуэ зэман уиӏэуэ. Докӏуэри, а архивым итыр зы къэмынэу сурэту тыбох. Ухуитщ тепхыну, разрешают. Къиптхыкӏыну ухуитщ. Мис итӏанэ дытепсэлъыхьынщ. А иджысту дытепсэлъыхьыр уэ жыпӏэри документальнэу мыбырэ мыбырэ зытехуэкъым, ар зыхуэгъэзэн хуейщ. Ахэр зыхуэбгъэзэн щхьэкӏэ мис абы итыр, ит унагъуэр Умар Мудар и къуэ, и къуэр Мудар жоуэ мис апхуэдэу итщи, ар схухэгъэхьакъым сэ. Мис ар къатщту щытмэ, къакӏуи, мис итӏанэ тщӏынщ. Это, это... Тхьэмадэ, уэ гугъу едмыту, нэхъ щӏалэгъуалэ зыгуэр щытмэ, зэгъусэу... Хьэуэ, щӏалэгъуалэ сыхуейкъым, сэ сынэкӏуэну, сэ машинэ сис, сэ рулыр сыбгъэдэсщ, умыгузавэуэ. Мыр Ниязи сурэттехщ къыбгурыӏуа? Мыдэ къэдаӏуэ. Мыбы пленкэ илъщ сурэт трихауэ. Къызыфӏэсхакъым, сэ сысурэттехщ. Сызэрыщӏалэ цӏыкӏу лъандэрэ сурэт тесхыу щыта мыхуэдэ сурэт. Ауэ иджы мыхуэдэ къагъэсэбэпыжкъым. Мыбы сурэт итщ, и пленкэхэр иухауэ. И кӏуэцӏым фильм И кӏуэцӏым сеӏусакъым, проявить тщӏын хуейщ. Сурэттехым яхьри тщӏэӏэ-тӏэ, проявляцэра. Сэ езгъэщӏынущ Тыркум. Ага. Мыр хьи, может быть, фызыхуей зыгуэр итынкӏэ хъун, интереснэ гуэр трихауэ. Сурэт итынкӏэ хъун мыбы. Ниязи сурэт зытриха сурэт итщ мыбы. Ярэби. Ауэ уэ зытумых а сурэттехым, Фильми янэкъым. сурэттехым кӏыфӏым зытрихын хуейщ. Сызгурыӏуэщ, зыгуэр ар тепхыну Всё, зыгуэр. всё. Дыгъуэтынщ ар. Фы зыгуэр итынкӏэ хъун, мыр Ниязи мыгъуейуэ щыта сэ къызатыжащ ар. Нтӏэ, мыбы и кӏуэцӏым илъым хуэдэ иджы бгъуэтыфыну. Сэбэп хъуну зыгуэр. Умыгъуэтми, сэбэп хъуну ӏуэхукъым. Сэ Мыбы илъыр къэвгъэсэбэп зорера мыгъуа, да чепуха, ар ӏуэхукъым. Ури Tabii ettirirsin, makinede getirirsin. Мыри geri. архивым. Уэрэ иджысту уэрэ сэрэ дызэпсалъэр зыри къимыкӏ щхьэ жыпӏэу щытмэ, мис а архивым Нтӏэ, дыкӏуэнщи, документ мыхъумэ, ауэ